O ddwywain tad, yn ni'n diolch i ti am y Sul yma, yn diolch i ti am medru llawenhau efo'n gilydd ac yn dy ddaioni di tuag ato ni hefyd ar drwydd yn cynnal ni hyd yma. Dyn ni'n ymwybodol bod yna ben blwyddi, dyn ni'n diolch i ti ar drwydd bod ni'n gallu nodi'r dyddiadau yma, bod ni'n gallu llawenhau a llongyfarch yn gilydd, ond mae'r diolch yn y pen draw i ti o dad am ein cynnal ni hyd yma. A dyn ni'n diolch i ti ar drwydd am dywialen a ffon yn tywys ni, am dofal drosto ni, dy ffyddlondeb tuag ato ni, yn yn harwain ni ac yn yn cadw ni ar drwydd hyd yma. Hyd yma does di a ni, a dyn ni'n gofyn i ti'n helpu ni nodi'r fan rwsyd a rhoi diolch i ti bod ti wedi'n harwain ni ar drwydd ac wedi bod yn ffyddlon tuag ato ni. Helpa ni dystio hynny. Helpa ni i rannu am dy ffyddlondeb a thgariad a thofal tuag ato ni. Gydag eraill sydd mewn angen ar hyn o bryd yr un ffyddlondeb ac i brofi hwnnw a dy gariad mawr tuag ato'n arglwydd. Yn deithiau'n hoedfa ni wrth i ninne fod yn ymwybodol o'r daith rydyn ninne arni hi, wedi bod arni hi ac yn parhau arni hi hefyd arglwydd a'r daith na yn digwydd yng nghwmni Iesu Grist ar y ffordd i Emaus. Dyn ni'n gofyn hyn yn ei enw ef. Amen. Rwan te, os bydde clywed mor garedig a bod i wedi, mae'r delyn wedi cyrraedd, a dyn ni am roed clywed ar yr spotlights yn y fan yma. Fedra i ddod o hyd i clywed na'n. Bore da. A mae clywed am ganu Pererin Wyf i ni, gan gofio am y daith yna. Dyn ni gyd arni hi daith ysbrydol. A'r daith i'r nefol wlad rwsyd, ond yn bod ni'n cael cyd-deithio efo'n gilydd. Diolch i ti, Clywed.
Hyfryd dros ben. Diolch Chloe. A dyn ni ar y daith yma, wedi bod ar daith yn ystod y flwyddyn a mwy sydd wedi mynd heibio bellach hefyd. Yn cofio bod ni wedi bod ar y ffordd i Emaus flwyddyn yn ôl. Cofio gwisgo crys cerdded ac dillad cerdded bryd hynny. Ac oedden ni'n sôn am y pethau oedden ni'n ei weld ar ochrau'r ffyrdd ac cyfle oedden ni'n gael y pob dim yn newydd i ni rwsyd. Oedden ni wedi darganfod llawer o lwybrau ers hynny, wedi cerdded mwy o filltiroedd o bosib nac ydyn ni wedi deithio yn y car. Dwi'n rhyw feddwl mae felly wedi bod yma cael rhyw wneud rhyw chydig o filltiroedd bob dydd neu'r rhan fwyaf o ddyddiau felly. A mae rhywun yn cael siarad ar y daith, mae rhywun yn cael cyfle i'r osod pethau yn ei lle, datrisir trwy gerdded, rhyw ddywediad glywes i yn rwle, bod ni'n mynd am dro ac yn gallu meddwl am rhywbeth a siarad o drwad a treulio amser ac mae peth yn dod yn gliriach rwsyd. A dyna sydd yn digwydd ar y ffordd i Emaus yma. Dyn ni'n holi leni eto beth sydd gan yr hanes yma i ddweud wrthon ni ar yn taith ninne leni hefyd. A dwi am rannu'r sgrin ac mi gewn ni darllen o'r benod ola o Efengyl Lug. Dych chi'n gyfarwydd ar lluniau yma o bosib, lluniau'r tri ar y ffordd, a'r llun wedyn gan Caravaggio, llun yr cyrraedd a'r rhannu'r bara a'r adnabyddiaeth sydd yn digwydd ar doriad y bara. Wedyn, mi ddarllen eith na'n ei gochwyn na uned arfod yr darllen yma o'r benod ola o'r Efengyl yn ôl Lug. Cerdded i Maes o Lug 24 yn cychwyn yn adnod 13. Yn awr yr un dydd, yr oedd 2 ohonynt ar ei ffordd i bentre, oddeutu 1 kilometr ar 10 o Jerusalem, o'r enw Emaus. Yr oeddynt yn ymddiddan ei gilydd am yr holl digwyddiadau hyn. Yn ystod yr ymddiddan a'r trafod, nesaodd Iesu ei hun atynt a dechrau cerdded gyda hwy. Ond rhwystrwyd ei llygaid rhag ei adnabod ef. Meddai wrthynt, beth yw'r sylwadau hyn yr ydych yn ei cyfnewid wrth gerdded? Sa fasant hwy a'i digalondid yn ei wynebau. Atebodd yr un o'r enw Cleopas. Rhaid mai ti yw'r unig ymwelydd â Jerusalem nad yw'n gwybod am y pethau sydd wedi digwydd yno y dyddiau diwethaf hyn. Pa bethau, meddai wrthynt? Atebasant weithiau y pethau wedi digwydd i Iesu o Nasaret, dyn oedd yn broffwyd nerthol ei weithredoedd a'i eiriau yngwydd Duw a'r holl bobl. Traddododd ein prif offeiriad ac aelodau ein cyngor ef i'w ddefrydu farwolaeth ac fe'i croeso'i liasant. Ein gobaith ni oedd mai ef oedd yr un oedd yn mynd i brynu Israel i ryddid. Ond at hyn oll, heddiw rhyw trydydd dydd pan ddigwyddodd y pethau hyn. Hynny, fe'n syrdanwyd gan rhai gwragedd o'n plith. Eithant yn y bore bach at y Beth,
a methasant gael ei gorff, ond dychwelasant gan deiriau bod wedi gweld angylion yn ymddangos, a bod yr rheini'n dweud ei fod yn fyw. Aeth rhai o'n cwmni allan at y bedd a'i gael yn union fel y dywedodd y gwragedd, ond ni welsant mohono ef. Meddai Iesu wrthynt, mor ddi-ddeall ydych, ac mor araf yw eich calonnau i gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia dioddef y pethau hyn a mynd i mewn i'w ogoniant. A chan ddechrau gyda Moses a'r holl proffwydi, dehongodd iddynt y pethau ysgrifenwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythyrau. Wedi iddynt nesau at y pentref, yr oeddynt ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arno ei fod yn mynd ymhellach. Ond meddent wrtho, gan bwyso arno, aros gyda ni, oherwydd mae hi nosi ar ddydd yn dirwyn i ben. Yna aeth i mewn i aros gyda hwy. Wedi cymryd ei le wrth y bwrdd gyda hwy, cymerodd y bara a bendithio a'i dorri a'i roi iddynt. A gorwyd ei llygaid hwy, ac adnabuasant ef, a diflannodd efo'i golwg. Meddent wrth ei gilydd, ond nid oedd ein calonnau ar dan yno, wrth iddo siarad â ni ar y ffordd, pan oedd yn egluro'r ysgrythurau ni, codasant ar unwaith a dychwelyd i Jerusalem, cawsant yr 11 a'i dilynwyr wedi ymgynnull ynghyd, ac yn deud fod yr arglwydd yn wir wedi ei gyfodi ac wedi ymddangos i Simon. Adroddasant wythau yr hanes am ei taith, ac fel yr ydynt wedi adnabod ef ar doriad y bara. Na fo. A'r hanes, diolch fawr, hanes cyffroes yna, dydy? A'n hanes byw iawn yn cael ei adrodd fel hyn gan Lyc. Wedyn, dwi am ofyn jyst ychydig o gwestiynau, 4 cwestiwn y bore yma. 2 amdanyn nhw, a 2 am yr arglwydd Iesu Grist, yr un oedd yn teithio gyda nhw. Gan feddwl i gochwyn felly, pwy oedden nhw, pwy sydd yn y fan yma. Ac mae Lyc yn amlwg wedi cael gafel ar yr hanes. Ac mae o'n gwybod, does neb arall yn rhoi yr hanes, mae Marc wedi, yn yr diweddglo yna, soniodd nan yma'r diweddglo i lyfr ac i efengil Marc, fan ryw chydig o adnodau yno am y 2 ar y ffordd, a'r un oedd yn teithio gyda nhw. Ond oedd Lyc wedi cael gwybod mae Cleopas oedd enw un ohonyn nhw, a bod yna rhywun hefo fo. A bod y 2 yna wedi dod wedyn ac wedi rhedeg yn ei hole i Jerusalem ar ôl bod yn cydgerdded ac wedi adnabod yr arglwydd Iesu ar doriad y bara. Ac mae'n siŵr o fod bod o am gadw'r hanes yma, bod o am gynnwys yr hanes yma, herwydd bod o'n ddarlun byw iawn o fel yr oedd tristwch ac anobaith y disgyblion yma yn gallu cael ei newid yng nghwmni Iesu Grist i fod yn llawenydd ac yn frwdfrydedd i rannu y newyddion da yma, bod Iesu wedi ei gyfodi yn wir. Ond dyn ni'n gwybod dim mwy am yr rhain, doedden nhw ddim yn rhan o'r 11 felly, bod nhw falle wedi bod yno gan bod nhw'n adnabod ar doriad y bara, falle bod nhw wedi bod yn y porthu'r 5,000. Falle bod nhw wedi bod ar y cyrion yna, yn y swper olaf, wedi arfer â gweld Iesu yn torri bara, ac wedi wnabod o yn ei ystym yn y fan honno. Gwybod dim byd ond enw Cleopas felly. Ac mae bob math o ddyfalu ynglyn â pwy oedd hwn, falle bod o'n perthyn i Joseph, tad Iesu, ond dydy'r Beibl ddim yn deud hynny. A wedyn, dyn ni'n cael yn gadael rwsyd gyda'r bobl anadnabyddus yma, di sôn amdanyn nhw yn y fan yma. Oherwydd, nid mewn gwirionedd sôn amdanyn nhw yma'r stori yma, ond sôn am yr un sydd yn dod ochr yn ochr â nhw ac yn cydgerdded hefo nhw.
It's not about me, neu it's not about you, fel bydd ambell un yn dweud. Chymod, nid amdano ni yma'r stori yma, nid amdano ni yma stori'r Beibl, ond stori ydy hi, nid am be mae dyn yn ei feddwl am Dduw, ac yn syniadau wedi'w hel am yr arglwydd ei hun, ond stori o be mae Duw be sydd gan Duw i ddweud wrth ddynion, a pwy ydy'r arglwydd Iesu Grist ei hun, a fo sydd yng nghanol y stori yma. Wedyn rhyw lif o leadau dros sydd ar y cymeriadau eraill, ond mae o'n aros yng nghanol yr stori. Ydyn maen nhw'n sicr yn rhai sydd wedi gweld Iesu, ac maen nhw'n rhai sydd wedi llawenhau yn eu calonnau, ac wedi cael cnesu i calonnau hefyd. Ac i ni'n feddwl, ydyn ni wedi cael cnesu'n calonnau ni'n, dyn ni angen cnesu'n calonnau yng nghwmni yr arglwydd Iesu. Ac i ni fod yn barod i gyd gerdded hefo fo, mae'n ten dod ac yn cyd gerdded hefo ni'n yn ogystal. Felly, stori, nid am y ddau anadnabyddus, ond am yr arglwydd Iesu, ac am y stori sydd ganddyn nhw i ddweud amdano fo. Felly, sut maen nhw'n teimlo wrth gerdded o Jerusalem adref i Emaus, adref i'w cartref yn Emaus. Eto pwy oedden nhw, falle mae gwraig Cleopas sydd efo fo. Dyn ni'n gwybod affriw o ddim byd am y person arall a dim ond enw Cleopas ei hun. Ond dyn ni yn gwybod sut maen nhw yn teimlo. A maen nhw'n dweud i bod nhw a'i wynebau ar ei lawr, bod nhw mewn tristwch yn does, a bod nhw yn dal gafel yn yr hyn a fu. Rwan mae tristwch yn rhywbeth sydd yn para dros dro, a dyn ni fel pob un ohonoch chi a ni'n teimlo'n drist weithiau, well dro arall. Ond os ydy rhywun yn aros mewn tristwch, yna mae rhywun yn mynd i mewn i iselder felly, ac yn methu cael ei godi allan. Ond tristwch sydd yn y fan yma. A'r tristwch yma, a'r aros hefo'r hyn a fu, a'r ffaith i bod nhw chwaith heb gyfeiriad, a heb wybod yn iawn lle fynd, felly maen nhw'n dychwelyd i'w cartref, sydd yn golygu rwsyd bod nhw wedi i dallu rhag adnabod Iesu Grist, bod eu llygyd nhw wedi cael rhag i adnabod o. A mae'n hamgylchiadau ni weithiau yn gallu cael yn llygyd ni rhag i ni adnabod yr arglwydd Iesu gyda ni. Mae'n hamgylchiadau ni weithiau yn gallu edrych yn fwy nag unrhyw beth y gall Duw, na'i fab yn cysuro ni ynddo fo, na'n codi ni allan ohono fo. Ond eto y mae o yno, yn cydgerdded hefo ni. Felly mae yna rhyw dristwch yn ei gwedd nhw, ond ddim yn dristwch nad oes posib i codi nhw i fyny allan ohono fo. Ac mae'n edrych yn ôl, a dweud yr hanes wrth i Iesu gymryd arno nad oedd o'n gwybod dim byd. Dych chi'n cael gwybod lot, fyddwch chi, os ydych chi yn actio'n ignorant. Felly, ac yn cymryd arnoch bod chi'n gwybod dim byd, felly. A jyst yn gadael i bobl ddeud ei stori. A dweud wrthoch chi, oedd yn dweud wrth Iesu, be oedden nhw wedi glywed amdano fo. Ac yn meddwl am yr edrych yn ôl yma, a falle bod eisiau ni'n feddwl am yr edrych yn ôl, hefyd nostalgia, maen nhw'n galw peth felly. Ac mi roedd yn erthygl yn y papur sy'n cael ei baratoi ar yn cyfer ni, cenad newydd, rhwng y bedyddwyr a ni'n fel presbyteriaid, wrthos dwytha,
Aled Davies wedi sgwennu hanes capel pistyll, yn Bethania yn pistyll ger llaw Llithfaen a Nant Gwrtheyrn, capel sy'n cael ei gysylltu hefo Tom Nefyn, sydd bellach ar werth am yr ail dro. Ac mae'n symudiad yn yr ardal i fod yn prynu'r lle. I ba bwrpas, da ni ddim yn gwybod. Ond mae'n ddweud yn yr erthygl bod y capeli i gyd yn y cylch wedi mynd yn gartrefi neu wedi mynd allan o ddefnydd bellach. Dwi'n yn siŵr iawn os oes na un mewn cylch o 5 milltir sydd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer addoliad o sul i sul. Ac mae chymod, wrth i ni feddwl mewn adeiladeg, wrth i ni feddwl am yr hyn a fu, mi allwn ni fod yn nostalgic. Allwn ni feddwl, wel, mi roedd pethau yn well bryd hynny. Pan oedd na fynd ar y capeli yma. Mi'n meddwl, oedden nhw'n gallu bod yn nostalgic yn y Beibl hyd yn oed. Wrth edrych yn ôl, ar ôl dod i Jerusalem, ar ôl bod yn Babylon, a dod yn ôl gyda Gesra yn y cyfnod yna, isio ailgodi'r deml. Mae yna bobl yn edrych yn ôl adeg yna ac yn dweud, wel, di hon yn patch ar be oedd ar yr hen deml. A doedden nhw mond megis dechrau adeiladu'r sylfaen ac yn dechrau edrych yn ôl a gweld bai yn syth felly. Ond mewn gwirionedd, os ydyn ni yn canolbwyntio gormod ar yn gorffennol, yna ac yn byw ormod yn y fan honno, yna rydyn ni'n bod yn anifydd i Dduw. Oherwydd Duw y presennol a Duw y dyfodol sydd gennym ni, Duw sydd wedi'n cynnal ni drwy pob gorffennol, a Duw sydd yn paratoi y dyfodol ar yn cyfer ni hefyd. Duw sydd ar y blaen ar y daith, yn ogystal â bod gyda ni ac wedi'n cynnal ni hyd yma. Duw sydd yn achub rwan ac yn paratoi i achub yn y dyfodol ydi o, genhedlaeth newydd eto. Dydy Duw ddim yn achub yn y gorffennol rwan, mae hynny wedi bod. Dyn ni angen canolbwyntio ar y cyfnod rydyn ni yn byw ynddo fo rwan. Ac efallai bod hi'n gyfnod newydd, bod hi'n gyfnod lle mae llawer o bethau yn cael ei newid, lle dyn ni'n gweld gollwng gafel ar lawer o bethau hefyd. Ond i ni gredu bod yr arglwydd yn gwneud rhywbeth newydd. Chymod, dydd cyntaf yr wythnos oedd hwn yn y fan yma. Sul yr atgyfodiad felly. Ac mae o yn codi ar ddydd cyntaf yr wythnos oherwydd fel y darydd Duw greu ar ddydd cyntaf, y dydd cyntaf erioed yn dechrau creu bydysawd oll i gyd. Car y dydd rhif 1 felly, creu Duw nefoedd ar ddaear. Mae Duw yn ail greu. Duw yn gwneud o'r newydd eto ar ddydd cyntaf yr wythnos yma, yn codi Iesu o farw yn fyw ac yn casglu eglwys newydd a corff newydd o bobl at ei gilydd gyda'i gobaith ynddo ef ei hun. Dyma'r un sydd felly, sy'n byd yn bod ar nostalgia weithiau a chofio daioni Duw tuag ato ni. Cyn belled bod o ddim yn effeithio ar yn golwg ni o'r gymdeithas o'n cwmpas ni rwan ar hyn sydd angen i wneud yn ymplith ni rwan o ran yr anghenion sydd o'n cwmpas ni. Felly, mi roedd yna angen symud ymlaen arnyn nhw. A dyn ni yn gofyn sut mae Iesu'n ymdrin â nhw. Ac mi allwch chi feddwl, chymod, be 'di'r peth cyntaf mae Iesu'n ei wneud? Mae o'n ymddangos yno.
Mae o yn cydgerdded hefo nhw. Mae o'n dod ar y daith hefo nhw. Dydy? Dyna beth cyntaf rwsyd. Ac mae o'n dod ar y daith yma hefo nhw nad ydi o ddim yn mynd i'r cyfeiriad yna. Mae'r digwydd wedi bod yn Jerusalem. Mae'r ymddangos yn mynd i fod i'r disgyblion eto yn Jerusalem. Ond mae o'n dewis mynd ar y daith yma allan o Jerusalem a eithaf nosi tuag at gyfeiriad yr Emaus yma, 7 milltir y tu allan. I'r cyfeiriad anghywir, gwahanol i oedd o isio mynd iddo fo mewn gwirionedd. Eto mae o'n dewis dod hefo nhw. A mi fod nhw angen i gwmni fo. Am bod gennym fo feddwl ohonyn nhw. Am bod o am i codi nhw i fyny. Am i fod o am fod yn gyddeithiwr iddyn nhw. Ac fel mae o'n ei wneud mewn llawer man arall, mae o'n ymdrin yn ofalus â nhw. Ni ddiffydd ef llun sydd yn mygu, meddai Eseia, am y gwas dioddefus, dwi'n meddwl. Bod o'n ofalus ac yn dringar ohono ni. Ac mae o yn dewis gwrando ar y ddau yma. Nid yn dewis dweud yn syth beth sydd ganddo fo i'w ddweud, ond dewis gwrando ar hyn sydd ganddyn nhw i'w ddweud. A mae o'n gadael iddyn nhw ddweud popeth sydd ganddyn nhw i'w ddweud. Nawn ni stop share am munud yn y fan yna. A maen nhw'n mynd drwy'r stori i gyd, ac mae o'n gwrando arnyn nhw ac yn cymryd arno nad ydy o'n gwybod dim byd, ac maen nhw'n deud y cwbl wrthyn nhw. Ac i ni'n feddwl yn ogystal hefyd, pwy ydyn ni angen gwrando arnyn nhw? Os ydyn ni yn mynd i fod yn eglwys Iesu Grist yn y cyfnod cythryblus, cyfnod gofidus yma, mae pobl yn cerdded drwyddo fo. Ydyn ni'n gallu dod ochr yn ochr at bobl eraill, sydd mewn angen, sydd wedi'w tristau, sydd angen i codi i fyny. Ydyn ni yn gallu gwrando ar rhoi clust iddyn nhw? Ydyn ni mewn gwirionedd in tiwn hefo'r gymuned a gymdeithas o'n gwmpas ni? Mi fentra i ddweud, mae dyna un o'r pethau gorau am gael gwared ar nostalgia ydy gwybod beth sy'n digwydd heddiw. Sut mae pobl yn teimlo heddiw. Beth sy'n mynd drwy meddyliau nhw, beth sydd yn eu poeni nhw, beth sydd yn eu pryderu nhw, a bod yn glust iddyn nhw, a bod yn yno ar eu cyfer nhw. Ac mi fentra i ddweud bod ni angen bod felly yn cymdeithas ni, ac mae yna gyfleon mawr yn bodoli ac yn mynd i bodoli i ni yn cymdeithas o'n cwmpas ni yma, i fod yno yn glust i bobl, i wrando arnyn nhw ac i gyddeithio hefo nhw, ac i fod yn cynnig gobaith bywiol iddyn nhw yn ogystal. Felly, be mae Iesu'n ei rannu hefo nhw? A dyn ni'n gweld mae'r rhannu mae o fel mae y stori fawr sydd yn yr ysgrythurau yn sôn amdano ef ei hun. Fel mae'r pennill yna o grawn typiau Canan yn dweud, o arglwydd disgyn, chwilio i wirioneddau'r gair nes dod o hyd i'r ceidwad ddi gynt ar luniau mair. Mae ef yn dduw galluog, mae'n gadar ni a chau, cymaint i'w fy llygredd, mae'n ffynon i'm glanhau. Ac wrth iddo fo rannu wrthyn nhw, y mae o'n codi ac yn cynnal i gobaith nhw, mae o'n tanio i gobaith nhw eto. Y mae eu calonnau nhw yn cael eu cnesu
nes i bod nhw, ac maen nhw'n cydnabod wedyn bod eu calonau nhw wedi bod ar dan. Ac ydyn ni'n wedi gadael i'r gair gynhesu'n calonau ni. Dwi rhyw deimlo, yn ystod y cyfnod rhyfedd yma, cyfnod y pandemig, bod ni yma beth bynnag, a'r criw sydd wedi bod yn ymuno â ni yn yr astudiaeth ag ati, wedi teimlo'r gair yn siarad yn fwy eglur rwsut, ac wedi cloddio a dymuno a gweddio'r i'r gair yna fod yn arweiniad ar ein cyfer ni yn ystod y flwyddyn ddiwethaf yma. Wedi gallu cloddio fwy iddo fo, pwyso mwy arno fo. Ac yn sicr, da ni angen gwneud hynny'n dydyn, fel y mae y Salm 23 yn sôn yma, neu lawer. Mae honno wedi bod yn thema gyson yn ystod y flwyddyn yma. Thema gan y chwiorydd, thema ambell i bregeth a sgwrs. Fel mae'r arglwydd yn cydgerdded hefo ni drwy'r dyffrynoedd tywyll di yn rhoi i oleni, yn rhoi i gwmni. Fel y mae ef yn fy adfywio. Dyn ni'n cael yn adfywio yn ei gwmni ef wrth gerdded hefo fo. Fel mae o'n arlwyo bord o'n blaenau hefyd. Ac felly mae'r arglwydd trwy i air yn gallu bod yn un sydd yn gydymaith i ni, yn un sydd yn bugail i ni hefyd, yn yn harwain ni, ac yn ogystal yn yn hadfywio ni. Roeddwn ni'ne yn dod at i ddarllen drwy'r salmau ac at Salm 119, y salm fawr. Ond dyma chi ryw chydig adnodau o'r salm yna. Mae hi'n salm i weddio drwyddi mewn gwirionedd. Mae'n salm sydd yn canolbwyntio ar y gair. Deddfau Duw, ordinadau Duw, gorchymyn Duw, gair yr arglwydd. Pob adnod bron yn sôn am y gair yma. Ac yma hi yn cael ei rhannu yn 22 adran sydd yn alpha i omega, neu'r be bynnag yn y wyddor Hebraeg, o un pen i'r llall, ac yn rhychwantu yr wyddor i gyd yn ei adrannau. Ac o'n i'n dod at yr adran yma, a'r salmydd yn gweddio ar iddo fo gael i adfywio, mwyn cadw gorchmynion Duw, cadw i farnedigaethau. Ac yna, dod yn fuan iawn wedyn i ddiolch am gael i adfywio trwy y gorchmynion yna, trwy y gair hefyd. Jyst darllen hwn yn byr. Yn ôl dy gariad adfywia fi, medda fo, fe gadwaf farnedigaethau denau. Mae dy air o arglwydd dragwyddol wedi osod sefydlog yn y nefoedd, mae dy ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth, seiliais dy ddeiar ac y mae'n sefyll. Yn ôl dy ordeiniadau, y mae'n sy'n sefyll hyd heddiw oherwydd gweision i ti o'r cyfan. Ond i baith gyfraith fod yn hyfrydwch i mi, byddai wedi darfod amdanaf yn fy adfyd. Nid anghofiaf dyfynion hyd byth, oherwydd trwyddynt hwy adfywiaist fi. Mae o'n gofyn am gael ei adfywio, a mae o'n diolch am gael ei adfywio. A'i adfywio mwyn cadw gair Duw, i adfywio gan air Duw hefyd. Y gair yma sydd yn dragwyddol wedi bod ynglyn â chreu y ddeiar, seilias dy ddeiar, ac y mae yn sefyll. Y gair yma sydd yn hyfrydwch iddo fo, sef wedi wedi finished arno fo, fel dyn ni'n dweud,
yn fy adfyd, ond i bai am y gair yma. Gair yma sydd felly wedi ei gynnal o. Ac mae'r salmydd, wrth gwrs, da ni'n gyfarwydd ar adnod yna yn 105, ond yn arwain ato fo eto yn yr adran yma. Yn sôn am belystra y gair, yn belysach na mêl ein gwefusau. O ddyfynion di, yr adnod cynt 104, y caf ddeall. Dyna pam yr wyf yn casau llwybrau twyll. Llwybrau tywyll ydy'r rheini, a llwybrau lle dydy'r arglwydd ddim yn dod gyda ni hydyn nhw. Ond mae llwybrau i gyd yn cael ei gwneud yn olau yn ei gwmni fo. Ac y mae dy air yn llusern i'm troed ac yn oleini i'm llwybr. Da ni'n cofio'r adnod yna. Mae'n siŵr bod yna amryw byd o adnodau da ni yn ei cofio ac sydd wedi bod yn gynhaliaeth i ni. Gafon ni gyfres adnod y dydd a adnod o ddiolch hefyd, a bobl yn rhannu i diolchgarwch a'r ffordd oedden nhw'n cael eu cynnal gan y gair. Mae gennym ni ddigon o adnoddau. Mae gennym ni Feibl yn llawn o anogaeth ar ein cyfer ni. Mae gennym ni arglwydd sydd yn rhannu i air hefo ni. Mae gennym ni declynau clyfar, ac os ydych chi ar hwn, ydych chi'n arfer efo'ch teclyn clyfar. Da ni'n gallu dilyn apps, da ni'n gallu darllen y gair, dilyn deunydd defosiynol ar yr ffôns yma, o ddydd i ddydd. Da ni'n gallu cael yn hannog, dal i dderbyn llon bocs o'r cyhoeddiadau yma, a mae gair y dydd yn dal i ddod at amryw ohonoch chi. Ac yn derbyn hwn yn ddiweddar, yn ogystal yn cael ei roed o'ch hwnna, ffordd iawn, faith, hope and courage in changing times. A'r gair yn sefyll yr un ac yn gallu siarad hefo ni. Fwy fyth pan da ni'n ei geisio fo'n ceisio yr adfywiad yna sydd i'w gael ynddo fo, ac wedi i'w ateb ac yn hadfywio ni hefyd. Mae'r rhain ar y ffordd maes yn cael ei adfywio, mae calonau nhw ar dan ynddyn nhw. Felly, da ni'n jyst meddyliwch, ydyn ni wedi profi yr cnesrwydd yna yn calonau wrth i ni ddod yn agos at Dduw yn ei air. Ydyn ni eisiau profi hwnna. I ni'w geisio fo, i ni ofyn iddo fo'n hadfywio ni, i gynhesu'n calonau ni. Mwyn i ni'na hefyd, gael bod yn gyddeithwyr, gael bod yn glust yn y fan yna, gael rhywbeth i'w rannu am y gobaith sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, yn y newyddion da'r Efengil ar gyfer y gymdeithas o'n cwmpas ni. Gymdeithas da ni'n byw yn ddi heddiw, nid ddoe, ac nid mewn gyfnod gwell a fi, ond ar gyfer heddiw y mae'r gair yn gymorth hawdd i gael nhw'n cyfyngder, yn gymorth yn ei bryd hefyd. A heddiw ar y daith yna, yr oedd yr arglwydd Iesu'n rhannu hefo nhw i fuddugoliaeth. Yn rhoi i gwmni, yn rhoi arweiniad, yn rhannu i fuddugoliaeth hefo nhw. Felly bod nhw yn llawn brwdfrydedd ac ar frys i mynd yn ôl i ddeud yr hanes wrth y disgyblion eraill. Fante, gawn ni glywed emyn i gloi yn hoedfa, a gawn ni air bach o weddi ar fendith hefyd. Ond Cor Waun Ddyfal, dwi'n meddwl, yn canu yr arglwydd i'w fy Micael.
am Berig. O'n i'n mynd i gael ed arall wedyn ar ei ôl o. So, yn hyfryd. A cael un arall eto yn bysau. Dwch i ni gael gweddio i gloi. I rannwn i'r fendith efo'n gilydd. O ddiw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am arwiniad dair. Diolch i ti bod ti hefo ni heddiw ac yn heddiw ac yn dydd ninnau rwan arglwydd. Yn rhoid arwiniad, yn rhoid y gwmni, yn rhoid y gariad i ni. Ac am i ninnau rannu hwnnw. A bod yn glust i'r gymuned ac i eraill o'n cwmpas ni. Bod yn barod i'w gwasanaethu nhw. A bod yn barod i glywed i cri nhw a'i trallod nhw. Arglwydd dad, ni'n ymwybodol bod yna lawer o angen o'n cwmpas, lawer o dristwch, lawer o bobl sydd angen clywed dy newyddion da. Angen arglwydd cael ei calonogi. Angen gwybod bod y dyfodol eto yn agored o'n blynedd a fod ti'n gwneud peth newydd yn ymplith ni. Bod ti'n gallu ailgreu, bod ti'n gallu rhoi cochwyn newydd. Oherwydd dy fod ti yn dy rym wedi datgyfodi o farw yn fyw. Arglwydd Iesu Grist, ni di arwain o'n blaenau ni'na fel eglwys, fel eglwysi yn y cylch yma o dad. Ni di ddangos dy gariad i ni, yn cynnal ni'n y cariad hwnnw, mwyn i ni gael ei rannu, mwyn i ni gael dy wasanaethu di yn y ffordd yr wyt ti am i ni gyffwrdd a chyrraedd yn cymunedau ni'na heddiw. Arglwydd, fe gyflwynon i ti bawb sydd ar yn meddyliau, bawb sydd mewn angen, gan ofyn i chdi'n cadw ni mewn ysbryd o weddi dros yn gilydd, yn cynnal ni yn dy ras, a gwneud hyn yn enw Iesu Grist. Dowch i ni rannu'r bendith felly. Gras ein arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a gymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.